kabui saubuna karegi di sangjapam pidani namana sagi sangjapam ngasidagi samang khulasida oijaro khulasida isana adumak punsi suppa ado laige haibasu yagani thaba tona nungai jare de ipa imai sabu sangjapam pibadi likla yangbina ipuna chanbiduna imai sa si laifam bibi basi penjari asum tawna mama masani ado samang khuladuda sangjapam laukri asum dana kamdauri masi kholdani laijang phai kholdagi thawai namdapu masi kholda selakpa loibi singmi singaduna paudam jai khulakpa masi kholasida aikhoi bu sangjapam pibiyo laijang phaidedi maina tumna sakri tangoi onduna hingauri ba haibapu aiga tharaga aikhoi nipal khakta ngairi ataidi khambi mainungda thawai thabayo kabo ka yimasinjak oibiyo punsi pi khamnakri masi khungi khulakpa kailum amadi khunja singadu laijang phai khunja singaduna tamba awaba wari adu tabada thamoi sokna nungaijadi nonglen khombadi khunja singaduna libori adu nungaijadi thamoi kaiba ama yauri oh khambi mainungda ima thaba tona madi liglai yangbi dusu yaukhrabako kayada aise tolibano asingba yawasu hayauda angang oiri ngaigi nangi asing morupni hayoraga amuk aibu inthok pirakadra khanbadagi haikhidabaniko aimuk laibak thibasi karaidabu lairangani ima thaba ton liglai yangbi nakhoina aibu waraunuko nakhoigidamak aina lepa ngamhaudri nakhoisu kanba ngamdri fai ai hausingmak laijang fai khultana satkani sinjak lodaba kabo kaisinga dubo hatugani nonglen khomana laman khumlugani haibaga tawbaga chinga khutka manaba nonglen khomado mitki napomda pine ihau kanada su hairam taklamdana lona tomin laijang phai tamna la I ayuktagi lakpaduna sielaga singmai amadagi singmai amada mathik mathauna futoktuna lakpana laijang phai khulado haujikti yauri numina singya thangkri mana kholasi yaurpasida kholge fanthung yaurpasida mamit mangna uri khambi maina tumna saklaba khullama asiba haksang kayamana taduna laibado langja kwakna mathakta koi pai pairiba khara amana asiba haksang kayado sesetuna saribado maina tumna sakibagi tangoi taraba khulakpagi yum khunja singado magi mitmangaduda ahingba amagum amom tanglepo oina uri liklai yangbina mabu khut khatuna kauraboi ningkri nok noktana liklai yangbina ibong nonglen khomba kaidauragi nangna aduda leptuna lairabadi lao aigi nakta sangsilao yengo aigi khuta paiba hairi amunbasi sarongasi haijing phare nangdi yamna pamdaini angang oiringaidagi hai metpa sabado nonglen khomana hoi pami aidi hai melaga sabado karigidi pamloi liklaina lao adudi saru lao tausing hairangasi ibunggi namak nasan heglakpani nonglen khomamari wakhalgi irayaduna irak nakhiduna liglai yangbina kaurak laboi ning tangoi marak tuda sangsinkri adu liglai yangbi adudi lairamdri magi wakhalnani khanjera I nonglen khomba yamna kana lawi singmai duda liglai yangbi haiduna masu khangjari liglai yangbi sire haibado amok hana halaklaroi magi wakhalna lamsinduna khallubana magi mamit masing marang punguda uzabani adumna mana law khongduna makuda tangoi adu pai kaplinga sida magi khonthangaduna chingmai aduna ninkri kabo kaitarani thoyado makhoigi nakongda chingya yairari kabo kaitarani thoyaduna masinjak saramba adu toktoklaga ahingba taibang mi ama lairi haibagi saum phangbada makhoi singadu haunaduna singmai dagi laijang phai kholge panthong yaunaba sela I makhoi singaduna yaurakpada mafamdugi akoibada tha thawa nisaki mangal natana atai mangaldi udri nonglen khomana kaplubagi mamit pangthorakpada magi akoibada ikoi koine lairiba kabo kaitarani thoyadu mayek sengpatana aduma uri mabuk lamlaba ahingba uba yadaba matin taba makai saing saba singado mamit irang langba makai mabu yenglibado makhoi miyam sangdana sesetuna sarge matagum kabo ka yaduna mabu ikoi koshin mikup naum singna
mabu senthok hankhidnaba nanthok hankiba yadi haibagi matagum kupna senaribado mahak masaju khangjari mahak mathantaga kabo kaitara ni thoyaduga lamba page khankhri ashomdana amuk awang kawru asukpa singmaidani kabo kai singaduna ikoi koina nonglen khomado senaduna leibado ubada kaunu lairemi imado khoiram khoisaunai kaunu lairemina isabi karamno nanainu bina uribasibu asuk yamba kabo kai siga pari madu manbasiga karamna lamba pagadabano makhoi machinjak matha soidana oikiba tari nanainu bidi yengba ngamloi ipari mahakna kairin yathung lon khrabadi kaubru ipana isano kaunu lairembi mikap pidai sonbi nangbu tapthako asi isam samba ipari nati laihoi ni laihoi kauganu kaunu lairemina isabi nasana waidi pakattaba ngamdedo haujikidi oiriba phibam sidadi laihoi makri ondri masidabu karamna nungnangoidabano nasana unbi pokningasi amuktari pari magi mateng pangbiyo kaubru ipana tapthakoi sano unbi marang hauganu ipari maki makutta ngamnamak thawai thagani kaubru ai kumaidi kaiba yadi ipari sigi mateng pangnabagi damak kaubru ai samu angauba yasha tharagi haujimak nangna nungai trabanina asi hairiga awang kaubru aduna laimatol singi napomda mamai adu on aduga ashumna laura awang kaubru ai khunesa samu angauba yasho thaudu nung onduna loibi singmaida samunung kauna laiba yakairo taibang get ki lamtang oiba ipari nonglen khomagi sama iteng pangluro asumni ipa mana laurakba samunung gi nupak thak chingmai aduda samugi manaton sana samuna punduna laiba manbadugi awang kauru samu yaisadu onduna nung adudagi haugala samu aduna hauna khongduna manaton adu wangna thangatuna selakpada laijang phai kol yaukhiba khangaudri laijang phai yaubaga singlai manba manaton aduna wangna thangatuna khongi samu angaudu lakpu ubada kabo kai khara amadi samu aduda charak tamge khankhri laigi matik laiba samu angaubani di haiba khanglamdi makhoi adudi songsingadabagi sem sagri samu aduna amuk mamit aniado yengakpa matam asida nonglen khombaga misa naruri samu mityeng aduga hek misa narubaga nonglen khomado laihui onkhri makhujin khusa sangdura maya ado lamoi yangna tauba thindora mitna kopada lamoi makok panba masana mi oiba laihui adu onkhri aduga lamoi gum hauna khonga samu amadi laihui adu amata miseng oiduna yam khraba kabo kai tarani thoya duga lamba pari samu gi manaton singlai manba aduna kabo kai singado amom tang kotuna langni kari gumbada khongpak asauba aduna kabo kai singado nethatli kabo kai ahum amadi thawai thari lemhauriba kabo kai atai singadusu thauna handi songsin dana lamba pana ba hotna jai laihui so arai badinati kabo kai singado makhya setlaga hatposu yauri kari gumbada makut aduna kabo kai gi makhong mari ado kana supai pasilga uru unglaga chingmai de langba yaw lokha de langthaba yaw taurami kabo kai singado thauna fangan hankhri masing tamna hanthara laihui amadi yaisagi makutta kabo kai loinamak ngamna thawai thari adubu saing saba singaduga lamba parubana mahak taibang sa oli masagi asau ado phathaba ngamkhidei lamoi dauna hauna khongi mana khongba taraga singmai duda saktaba lamoi singadusu amukta da punna haungaduna khonga samu yaisha adudi magi mathau loiduna mafam dudagi samunung tana hankhri singmai duda samu aduna kunduna laiba manbuda adumak nung onduna laikri amarumda laihoidi asaubuna mang oina duna lamoigi saklon dudagi hanagi taibang migi saklon duda hanjinma ngamdri singnung thungna koina ahinga duda sieli leptuna selakbana tamna fati pasilado yaurari nongalamda yasida ashomdana tamna pat aduda liglai nu adu thambal sam nipal olambadagi
ताइबंग सलो लांगबा मतांग असिदनी मता थंबाल सिंग अदुगा लोइना दुना लाइरिंगाई सिदा यामना नकना लमुई खोंगबा मखोल तारई मखोल अदु तारुबदा महाक्ति मिहुल थाउल सुखिरी लिक्लाइनुना खोइनोइता ngarang na hanta lamui miyam hauna duna pat asida sakta bugum toina tawrakhiba do karigino ahing tangawaina thengsilak laba lamui sangu sangu amukta pat asida sanglaba sahi kaya asi lairak liwasi tawrak tribani lamui asina amuk kaidawrakhatabano aina taibang mi onduna lairinga sida matam asida sonjabi aini karamna lamui singasiga lambadi parugani thambala mana pakhat khinu khoino tapthawo karisu tawroi nangdi aikhoi gi irakta thamna khinjong marak asida sathoptuna laiyo ita nahandawna kangphalda chen khinuko tumina aikhoi gi irakta lodoko liklainuna hoita asi hariga liklainu do thambal marak aduda sangsilaga lotkri thambal aduna mahakpu losinduna thamkri khumjinduna thambal marum asida lotuna lairingai tanja asida masana mi oiba makokna lamui panba ama pat adomda kuma ibado thabal gi mangala duda mayek singna uri laihui uba maktada liklai nodo mihul chongki ba khangaudi pai manungda khalai mahak asibu natrani nahanung aigi yaibi thawai kanbi khibado manida mahak soidana oigani ngasidi nahangum lamui mayam amasu loina rakti mahakti pal asida kaidoba laklibano pasida asum kumak libasi magisi aram khaurangba phaurangdaba mali aram khaurangba fauduna pat asigi ising asi thakba lakliba mali haina yengna laihui ado patakuma i kabo kai singaduga mayong yarobagi aram khaurangba fauduna mahak tamna fat adugi isingado khujok thai thambal marum dudagi lona laihui adu yengi laihui bu loni yengba matam asida mathamoi de liklai nudo apam nungsi phawbugum tawjai khangning ning singa i mahak pu thamoi sengna nungsi biba nipa ama thengnarabadi magi hanagi taibang salona duda punsi supa hanjin mangam lagani wakhala si khalakpada laihui asi oigadra khankri wakhal si yamna sarang nai adubu amuksu khanjai misuna taba lamui makok pan basiga karamno pombi seklagum nungsi silok narugani karigi nungasidi thambal marak asida lotuna lainingdri naha nongma magi thawai kan miramba mahak asi nahansu inthi nungaina fajana uhaudri aduna yengdadi yenglagi khan mahak mitmangda lepdari thambal singaduna ga khama nanghaudi prap ni thamna khenjong langdudagi thoraklaga laiji sing thak aduda laihui gi mangda lepdari laihui adu inganga i adum namit bang aduda nupi amalepaga laibu ubada mata thambal sing adudi kerup thamna laktagi lona mabu yenga i masibu sana making haurabra karino tawrakli sibu khangre masasida mira sarama thong khangda basigi mamangda kayara thauna leina lepleribano thawai temsing naraklabadi kamdogani ta liklainu nangmuk pangbasi karaida leiramgadabano thambal sing adu magi khanbada awaba haibadu oiri amarom da laihui adu ubada thabal mangal aduda liklainu gi pokningdi pungsam sungkri ani adu misanai liklainu ubada laihui gi masadu apam nungsi phawugum tawjari karino haifam ama ikhang dabagum laihui su ising thaklambadagi tokri liklainu aduda munne yengduna laikri thabal gi ipo marak malang phenji humoibana thambal gi lainam silakpada nura pakhang ani gi pukning ado pungsum mek sumkri langna fana bangamdi no ngalakpagi korau mangala duda ani ado mayek sengna unari thabal mangal se loikri nungpok singsang dagi thorok pa korau khanbaduna sinkri liklai no mahaksu laihui bu ubada apam nungsi phaujai laihui na su liklai no ado liklai no nga thorak le haiba mahake pungkaw kawkri laihui yenglingai da korau hanbana khingarak li numit ki fudok lamba sana masuna laiji isingire ladu tabada
नुरा पाकंग अनि अदु वखल तारई लिग्लाइनुगी मसा अदु यामना पकजै करमनो कोरौ महाक्ति खिंगारकले अमंबा अहिंसु लोइबसु खंगौद्री तंबा ओइबा मागी मिसुम लांगदा थोरिङै हाइदी पोमसानबे थंबाल ओनबसु नंगौद्री कोरौ माना थोखिबन हाली आसी खलदना मागी सातफम पादे अदु तम लिग्लाइनु अदु चेंचिनकरी अदुग लेपी अदुबु महक महोक सागुम पोमसानबे थंबाल सामनि पालुदा हंजिलु याद्री अमरोमदा लाइहुई अदुसु मागी असेंग सकलोन अदुदा मती फोंबा यादबनीना मीना उखरगनी खन उमंग लेबा अदोमदा होय माई हैरमदना अदुमक चेंचिनकरी लाइहुई खोंजेल अदुमक यांगना चेंचिनकरी उसाल हौरीबा मरक अदोमदा होय माई हैरमदा लिग्लाइनुना सोमदा तहुम अमा खंगजदी पातकी इसिंग अदुदा अमुक इरोपकी अदुबु महक महोक सागुम थांबाल अदुदा हंजिनदुना लाइसाता मुहाइबदी याद्री लिग्लाइनुदु हेकना हेकना थांबाल सिंग अदु येंग पात याय अदुदा कपी खोइनवितासा सिंगे लैरांग थांबालु ngasi korong nongdagi nata laibak sawidi patchida laisata minarambado phanglaroi koita nata di haibi intabi lamke lamhaibi oibana nakhoi ge kainare ko ngasi dagi thambal oina ondri aigi taibang pan sida taibang saklo langtuna leiri khoinawita sa nata ibu warau ganuko tamna fatke thambal samani pal marakta itindri thambala mana khoinau nangdi kap kadabana ti nangdi laibak thi bisunati singelu khrabi aduki misai loiri mayak samli nangi mit mangde leplamba lamui mapok pokpa nipa adu soidana oigani nangi nongdamba mahakna tambirambado thabirakpado thamban mayamduna chibon chibon ngangnara mata thambal singaduna hairakpadu taraga khanthaba ngamla madudi mahak wana mangjerakpa manglanado ngasidi matam suraduna mangphaungari nahan makai pat asida thamban oina laisa tamlamba magi matam loiri haujikti mahaksu mapung phaba taibang mi haibadu oiri masi khalobada madom hekna kapchai thambal singaduba konduna thambal singaduna magi mataududa kappa themjinjai liklainuna haujikti ai taibang mi oli adubu kadaidano kanagidano aina sangjafam lawgadabasi khoinau लिग्लाइनु पात मपाल अदुदा ओना थोइना खांगी अदु मागा लाइसा तमिनाबा थंबाल सिंग अदुदी होय माई हाइदी मरमदी अयुक नुंखिल लोइरकपसिदा मखोइदी लोन थोखिद्री लिग्लाइनु सु पात मपाल अदुदा हेकना कपतुना नुमित ताबा ngaina lei ahinge matam oiraklabada mata sing adu wa ngangba thoklari thambala mana khoinau nangdi aikhoiga loina duna ipak irelamada puna laisa taminarakpado ngasi dagi loiredo nangdi taibang saklonda hanjin kri liklainu na khoina wita sanabi khoi mapok thibi liklainu ni ko warau binu ko lamket pi aitana taibang oiba magi singlo masak ado yengning lobadagi thokliba ngaktani ko khoinau thambala mana ngai kho khoinau ninga naganu nangna liba warida tambanipa nangbu thamoi sengna nungsijariba misak amana nangi mitmangda thangaudana leplarabada taibang mi oiba ngamgani haikhibadudi